Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas nama Al-Akh Ali bin Abdurrahman Al-Hamid dan keluarga, atas kedatangan saudara sekalian memenuhi panggilan kami pada hari yang amat berbahagia ini, dan dengan kedatangan saudara-saudara sekalian menambahkan kegembiraan kami di atas kegembiraan. Faya ikhwanil muslimun, adapun mengenai akad nikah, kata-kata aqd adalah sebagai suatu ikatan, tetapi ikatan tersebut adalah ikatan suci, ikatan yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ikatan yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana ikatan tersebut tak akan terputus dari dunia sampai ke akhirat. Dan untuk menjaga ikatan itu, keluarga kedua mempelai terlibat langsung untuk sama-sama mengawasi tentang terwujudnya ikatan yang bahagia antara kedua mempelai tersebut. Saudara-saudara sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim dengan firman-Nya mengenai gambaran daripada ikatan yang mana sebentar lagi kita sama-sama akan menjadi saksi sebelum disaksikan oleh orang-orang yang lain, telah disaksikan terlebih dahulu oleh para hadirin di pada tempat ini. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dengan firman-Nya mengenai betapa tingginya al-ahd, al-mitsaq yang sama-sama sebentar lagi kita akan menjadi saksinya itu, ialah firman Allah SWT, wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha. Mereka kaum wanita mengambil suatu sumpah setia, suatu ahad, suatu janji yang mana pihak pria akan menjaga, akan memelihara, akan menerima amanat, yang mana amanat itu adalah amanat Allah yang pertama kalinya. Kedua kali amanat itu tertumpah kepada para keluarga daripada wanitanya, terutama adalah ayahnya sendiri. Sebentar lagi setelah adanya ijab dan kabul, yang mana amanat itu akan tertumpah, akan beralih kepada engkau, wahai anakku Abdullah, yang mana amanat ini amat berat. Amanat dari Allah Subhanahu wa taala, jangan sekali-kali engkau khianat. Amanat yang terutama ialah kewajiban-kewajiban yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai amanat itu engkau khianati. Yang mana amanat itu dahulunya adalah dilimpahkan Allah Subhanahu wa taala kepada orang tuanya. Sebentar lagi dengan ijab dan kabul, dengan kata-katamu qabiltu, sesuatu yang dahulunya diamanatkan Allah Subhanahu wa taala kepada keluarga, yang terutama kepada ayahnya, akan terlimpah kepadamu. Hati-hatilah terhadap amanat ini, terutama mengenai persoalan as-salah, as-salah, as-salah. Saudara-saudara sekalian, baiklah, mengenai persoalan perkawinan ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan kabar gembira kepada para wali yang memperhatikan anak perempuannya, karena anak perempuan adalah amanatillah. Janganlah amanat Allah Subhanahu wa taala ini diabaikan, karena sabda Rasulullah SAW sebagai suatu anjuran untuk memperhatikan anak-anak perempuan. Rasulullah SAW telah bersabda dengan sabdanya, man kana lahu salasu banatin aw salasu akhawat, wa fi haditsin akhar man kana lahu bintani aw ukhtani fazawwajahuma nadarallahu ilaih, wa man nadarallahu ilaih harrama alaihin nar. Siapa yang mempunyai 3 anak perempuan
atau 3 saudara perempuan. Dalam hadis yang lain, siapa yang mempunyai 2 saudara perempuan atau 2 anak perempuan atau 2 saudara perempuan, dikawinkannya, dipeliharanya cara yang baik, Allah SWT akan memandang kepadanya. Siapa yang mendapatkan pandangan daripada Allah SWT, harama alaihin nar, diharamkan oleh Allah SWT daripada api neraka. Apakah suatu rangsangan yang datangnya dari Rasulullah SAW tidak mendapatkan hati, tidak mendapatkan tempat dalam hati kita masing-masing? Tapi awas, saudara-saudara sekalian, jangan sampai amanat Allah SWT ini dikhianati, asal mengawinkan saja dengan yang tidak kufu kepada anak perempuan tersebut. Dalam segala seginya. Kufu dalam segala seginya. Karena kata Rasulullah SAW, man zawwaja karimatahu bimudmini khamrin faqad qata'a rahimah. Berat, saudara sekalian, sabda Rasulullah SAW, siapa yang mengawinkan anak perempuannya atau saudara perempuannya dengan seorang laki-laki pemabuk, dalam hadis yang lain, au fasiqin, atau orang yang fasik, faqad qata'a rahimah, telah memutuskan tali kekeluargaan antara dia dengan anak perempuannya atau antara dia dengan adik perempuannya atau keluarga perempuannya. Demikian saudara sekalian, beratnya tentang soal al-ahd yang dititipkan Allah SWT kepada kita kaum muslimin. Peliharalah al-ahd, peliharalah al-aqd ini, peliharalah amanat Allah SWT ini. Saudara sekalian, marilah dalam saat yang penuh barakah ini, dalam saat yang penuh limpahan rahmat Allah SWT ini, dalam tempat yang insya-Allah dihadiri oleh para malaikat ini, kita sama-sama bermohon kepada Allah SWT, semoga kedua mempelai nanti mendapatkan kebahagiaan, mendapatkan as-sakinah, war-rahmah, wal-mawaddah, yang mana mendapatkan pula limpahan daripada rahmat junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini marilah sama-sama kita menekuni khutbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu mengawinkan putri kesayangannya Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, dengan harapan semoga sebagaimana limpahan rahmat yang dilimpahkan oleh Allah SWT kepada Jaddatuna Khadijatul Kubra Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra pada saat perkawinannya, dilimpahkan Allah pula pada saat-saat yang mana kita menghadiri perkawinan daripada 2 cucu Rasulullah SAW. Khutbah Rasulullah SAW demikian sama-sama kita akan perdengarkan, sama-sama kita bacakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil mahmudi bi ni'matih, al-ma'budi bi qudratihi, al-muta'i bi sultanihi, al-marhubi min 'adzabihi wa satwatihi, an-nafidhi amruhu fi samaihi wa ardihi, alladhi khalaqal khalqa bi qudratihi wa mayyazahum bi ahkamihi wa 'azzahum bi dinihi wa akramahum bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah tabaraka ismuhu wa ta'alat 'azamatuhu ja'ala al-musaharata sababan lahiqa wa amran muftarada أوشج به الأرحام وألزم الأنام فقال عز من قائل وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا فأمر الله يجري إلى قضائه وقضاؤه يجري إلى قدره ولكل قضاء قدر ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. أما بعد فإن الله حل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب الأليم عليه. فقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تناكحوا تكثروا فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في الشطر الآخر. وقال صلى الله عليه وسلم النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. النكاح سنة الأنبياء وشعار الأصفياء وفعال الأتقياء. قولوا جميعا نستغفر الله. نستغفر الله من ترك الصلاة ومن التهاون فيها وفي الزكاة ومن ظلم العباد. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله. آمنا بالشريعة آمنا بالشريعة آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين خالف دين الإسلام. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي والديكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. وزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. يا سيد عبد الله بن حسين بن شهاب زوجتك وأنكحتك ابنتي شريفة نعمة بمهر 10,000 روبية. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. بارك الله بارك الله فيها وجعل بينكم طيبا كثيرا وعلى آمين.